Bergoyanglah, bergoyanglah sepuas hati para penggemar. Bergoyang atau berdendang itu salah satu momen untuk awet muda. Siapa saja yang ingin awet muda, silahkan bergoyang bersama kami di Istana Maju Mundur Pojur Jaya, bro. Iya. Aduh, angin. Aduh, angin. Depa'aghi. Padepa'aghi. Salam terros. Salam terros. Dari Indah Family. Salam terros. Pojur Jaya maju mundur. Tidak maju mundur. Ini kok sè alon-alon. Itulah, itulah dia. Angin, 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 nepa'aghi. Salam terros. Bapak Wiroli sè malerres tamoy, Potri Joko Linglung. Harapan Jaya, bro. Lèbât èson, tunas muda nèko èsona. Sampèr celleng kalambhi potè, sartana bâdâ orèna. Bâdâ senneng tor padâ ngartè, bisa nonto fitril karjona. Iko madhep Indah Family, sanonto pun èkabbhuli. Du angin, angin depa'aghi. Depa'aghi. Salam kerrong. Kerrong, kerrong. Abâ' bulâ. Salam dâ' Pak Wirolis Hodri, Bapak Haji Baisuni, ana' Lekis padâ apolong. Ja. Ju. Hari demi hari telah kami lalui. Detik demi detik pun telah kami lewati untuk menggapai indahnya pagelaran kali ini di Istana Maju Mundur Pojur Jaya. Tentunya sangat mengalir kebahagiaan di istana yang telah dinobatkan sebagai Istana Alon-Alon. Indah Family, Indah Family, terus menggelegar, terus menggelegar di bumi Nusantara tentunya bersama audio rental profesional sound system Tunas Muda, Iva Record. Iya. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil tajam berhamparan di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun kurang terus berjibaku, dikala kita bersama, takkan mati termakan usia. Meskipun rintangan selalu ada, berkat doa serta dukungan pemirsa yang budiman, kami terus semakin melangkah dan kami terus berkarya tentunya. Semakin banyak dukungan dan semakin semangat untuk melanjutkan melestarikan seni-seni tari adat tradisi Madura, khususnya di daerah Sumenep dan sekitarnya. Main-main bersama Fitri. Angin tèmor sèr ngalèsèr, kibâ berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu lalu bersenang-senang kemudian. Ada sudah berakit-rakit, lalu tidak bisa bersenang-senang. Apa boleh dikata, semuanya hanya Tuhan yang menentukan. Dan semuanya manusia hanya bisa berencana, namun Sang Maha Kuasa lah yang menentukan apa yang telah terjadi di muka bumi ini. Alhamdulillah, kami bersyukur masih bisa bernapas lega karena bisa melestarikan tari adat tradisional Madura. Itulah dia. Tari adat Keraton Sumenep, tari TikTok, tari kipas bersama Indah Pamit. Di saat seni budaya mulai redup lengger dengan bangsa, kami takkan tinggal diam atau membiarkan bangsa lain mengambil alih tombak budaya. Kenapa demikian, saudara? Karena kami selalu yakin dan percaya Tuhan masih bersama kita. Apalagi saat ini kami terus semakin berkarya dengan sebaris nama yang tidak terlalu indah untuk dikenang, tentunya Indah Pamit. Ngabâs ka dhi bârâ', Ka' Moni. Yuk kita bergoyang, yuk kita berdendang. Karena bergoyang atau berdendang itu salah satu momen untuk Anda awet muda. Siapa saja yang ingin awet muda, silakan bergoyang di Istana Maju Mundur, Pocur Jaya bersama Indah Family. Bâdâ bâjâ nompa' sapèda etril. Jah. Ma' bâdâ kapran. Pas nyamana Upin dan Ipin. Mon Upin dan Ipin bânnè bhâjhu, kana'. Jhâ' sapar. Bâdâ karjâ arowa towan romana Muhammad Fitril. Oh, Bapak. Nyonya binè' arowa Nyonya Pipin. Papa, anu, Papa Rek. Yo, sapa, yo? Ingat Yanto, Mas. Lilo, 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 lilo. Fitril ta' asongot arowa jhânjhi malolo na'-kana'. Maddhâ toron dâri attas Ghunong Suro, nèko Fitril bân Nyonya Pipin. Yang torsa. Lelo, lelo. Karjana nèko maju mundur Pojur Jaya, katowana Pojur Jaya pon narèma tamoy. Sè èkanèyat molaè bilân. Samangkèn pon tekka ongghu orèng. Jhânjhi sabbhân nèko acara ulang taon. Bâdâ dimma, dhika bâdâ dimma? Suro Pangèran Bâtos. Buh, nyamanna, ko. Yanto. Cuma bâdâ rèng lo'-ologhân. Dimma kasa'na Suro, Yai? È tengngerrè cora' padâna Yanto sè anglèngghu somo, sè punya gelar ta' nyèksa. Bagus, èkaèdhing sowarana, tapè tadâ' orèng, Yai. Ko' è dimma jhânjhina? Entara wa' ka Fitril. Mon arowa Suro bâdâ Fitril. Iyâ, maddhâ toron. Adhu Suro. Toron adhu polè. Maddhâ toron Suro. Maddhâ dâ' ento. Ma' pèra' èkaèdhing sowarana. Adhu tadâ' dhika orèngnga. Ma' alako bulâ èsoro toron. Jhâ' rèng bulâ sanonto bâdâ è bâbâ. Napè dhika sè èkarèkon? Ma' ta' meddhâ' dhuli abâlâ. Njo' dimma Yanto? Halo. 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 Suro. Yanto. Apa kabar, Bro? Ya, baiklah. Heeh. Yah. Ma' ghântheng sarongnga, ih. Beuh. Entara dâ' emma. Entara ka arowa bâdâ sè. Satèya arè Juma'at ma' èbâsaghi toron dâri attas bân wak-wakan ta' kala ka orèng ghilâ, bâ'na. Sè wat-watan sapa, Yan? Bâ'na torona dissa' kosè akowak, akowak. Berarti mon narkowat, orèng ghilâ. Orèng ghilâ, mayu' bâ'na rè bân engko' mon lakar orèng Islam, jhâ' ngala' èlmona orèng ghilâ. Sè la ètemmo arè Jum'at ghi' akowak, akowak è tèmorra masjid rajâ. Bu, iyâ mon engko' èkoca' ghilâ bân bâ'na, Yan. Padâ bân bâ'na padâ ghilâna. Bu, ma' engko' èkoca' ghilâ ghi? Engko' kan polana adhâ' èkoca' orèng ghilâ. Iyâ. Bâ'na adhâ' kèya, padâ ghilâna. Dhâddhi engko' ghilâ kèya? Ghilâ kèya. Bâdâ sè lebbi ghilâ. Apa sè kemma, yâ? Mon engko' bân bâ'na la èangghep ghilâ. Èangghep ghilâ ta' iyâ? Tokang syuting. Arapa, yâ? Sè la ètemmo orèng ghilâ ma' èsyuting ghâbây apa ka sèttong. Bâdâ sè lebbi ghilâ. Sapa polè? Monè. Arapa? La ètemmo engko' orèng ghilâ, bherri' pèssè. Bâdâ polè, Yan. Sapa? Sè lebbi ghilâ? Iyâ. Sè nabbhuwi. Indah Family. Jhâ' anowa. Sè la tao engko' bân bâ'na cara rèya, ghi. Pangendhangan aku sè dong, dong, dong. Sè lebbi ghilâ bâdâ, Bun. Apa? Ya, ya. Emma. Yo rèya, Budi. Adhu, corèng. Fitril. Arapa Fitril? Yo rèya palèng natona ghilâ, yo rèya. Jâ rowa tuan rumah, jhâ' cem-macem bâ'na. Ta' polana tuan rumah. Arapa? Engko' kan bân bâ'na ghilâ. Iyâ. Tokang syuting ghilâ. Ghilâ, na jâgâna ghilâ. Maghi èonjhâng. Iyâ, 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 iyâ. Sè la temmo orèng ghilâ ghi' bâdâ pèssè. Ratona bân ghilâ. Artèna sè la tao jhâ' ghilâ ghi' èonjhâng. Bâdâ polè sè ghilâ. Sapa? Ya, ya, ya. Arapa? Wa' sè dâri Patèyan. Wa'. Arapa mon ta' orèng ghilâ? Entara ka orèng ghilâ kèya. Padâ ghilâna. Ya, Sugi Kendil. Nyaman-nyaman. Ka' Putri jhâ' kalinglung, jhâ'. Jâ rèya palèng ghilâ. Sè la ta'. Bâ'na jârèya sapa, Bri? Fitri, lebbi rèng ghilâ. Bâ iyâ sè la tao jhâ' orèng ghilâ ma' ghi' èonjhâng ghi' èberri' pèssè. Èberri' pèssè, iyâ. Iyâ, sènga' ella. Tolos. Bâdâ orèng ghilâ ajas jârèya. Kolè'na dinaè, kolè'na dinaè. Adhu. Kèng bâdâ sè lebbi ghilâ polè. Sapa, yâ? È dâpor. Arapa? Sè la temmo orèng ghilâ ghi' ètana'aghi nasè'. Èghi' parènta. Iyâ. Lu ta' marè pèssèna ghi', on, biya' ma' unjuk rasa na'-kana' ko. Kolè' lu. Oh iyâ, lapar mon ta' ètana'aghi lakar. Jârèya Fitri. Sip. Buh, bârâmpa pèssèna kolè' rè kana'. Cocok ka kabbhi, jârèya. Arèya nyonyana laèn polè dhâggi'. Marèna Fitri nyonyana. Mas. Yo, bâjâ pon nyonyana padâ ghilâna. Nyonya Fitri. Ma' laju dâduwâ', dâduwâ', bârâmpa sè kolè', bâ'è. Kolè'na berri'i Fitri. Adhu, ta' èbâghi bân ana'. Ta' èbâghi. Jârèya, adhu. Marè ra, Cong, aberri'a ka engko' jârèya, Cong. Jâ' bâ'na ta' ngartè sakalè, jâ' engko' lagghuna bang, Cong. Jârèya ngartè. Ngartè jârèya sè la bapa' la aberri' duwâ'ânna nèko. Jâ' Nyonya Pipin sajân tas saya èbâghi ka ana'na jârèya. Adâ' ta' majâri jârèya. Ollè ta' èbâghi. Ollè. Ya, apa ra ma' èkabhâreng kana' jârèya? Jâ' anu akan lebbi dâri dâduwâ'. Ocol lu, Cong, majârâna jârèya, Cong. Ya, ma' tatello' bâ'na, Yan. Budi empen, Fitril, biya. Ella ta' nyaman jâ' bân tatello', ya. Sajân empen. Ara soro kaduwâ èberri' monè. Aha. Orèng ghilâ sè asongodân, wa. Sampa' lo mampai ko. Marè kan, marè kan kolè', yo. Sè kemma ngala' pèssè lagghuna ècapo' bubudun. Pèssè èlang. Sè kemma ngala' pèssè lagghu ècapo' bubudun. Pèssèna bâ'na èlang. Iyâ, dhiyâ. Mon sapa sè ngala' arowa bânnè, mon lagghuna ètemmo bubudun bânnè apa? Tola'na pèssè. Èkabelli sarong sè kapoterran bâri'. Engko'. Otang malolo. Bâdâ kennengnganna kabbhi. Ya, ya, engko' ta' parcajâ mon ta' endâ' ghi' andi' otang satèya. Soal la abit sè nebbhu. Ayo. Nèko Fitri lè' sè akarja. Jhâ' rè' maperrè', jhâ' rè' maperrè'. Jhâ' rèng èsoro si nyonyana ta' berri'. Coba nyonya engko' neng kaberri', Pi. Dila Fitril katowana agrop. Pojur Jaya maju mundur sè alon-alon. Akarja sanonto akarja, tantona bân Nyonya Pipin. Napè niyatta pon padâ tèbâ, tèbâ. Niyatta ma' padâ tèbâ. Èka niyat molaè sabbhâr. Kunto pon tekka ongghu. Wiroles ngambâ' tamoy, Lè'. Rasidi jhughân bâdâ Ipong Dasuki mabâlâ tèngka Sarkawi dâ' emmaè. Atas nama maju mundur, Pocor Jaya maju mundur. Rowa bâdâ sè dâri Patèyan. Ongghuna rèng dhilâ pon padâ lebur. Hotri jâgâ lènglong, tantona pon dhâddhi pojhuk. Bilâ jâgâ lènglong nèko Waled Mira, ratona Waled Mira. Anèko jhughân ajhâmangè. Bilâ Fitri la towana romana. Pon ajhâjhâr bân nyonyana Pipit. Anèko Ipong Asagap, Lè'. Sè Ipong nèko atas nama maju mundur. Nèko bâdâ tarètan Ipong, pon samangkèn pon padâ ongghâ-ongghâ. Ghânèka Ipong labân Ahmad jhughân Faisal. Anèka jhughân katowana Pocor Jaya, bos sajâgâl. Pèssèna kokot nèko sè pangèrèm, Lè'. Rowa Otri, pon marè ngèrèm. Tarètanna Dayat ta' katèngghâlan, Ki Baisuni. Sè Ipong ma' laju atoghu anggun, sè laèn terro ècoco'ana kèya ca'na Pak Haji Baisuni. Tarètanna Basuki ta' katèngghâlan. La-bâlâna pon padâ bâdâ maju mundur. Pon padâ bâdâ daya. Anèko bâdâ Rasul. Bilâ Rasul bân Dasuki napè polè anèko Pak Haji Baisuni ana' lèkès sè makerrongan nèko. Nèko Dayat Lè' pon marè nyoco'è bulâ. Karè ngantos sanèko sè Ipong. Bilâ Ipong nèko asagap tabing dâdâna maju mundur. Bilâ Dayat ghânèko ca'-oca'an Fitril. Pocor Jaya maju mundur alon-alon. Bagus, Dayat bos sajâgâl ghânèko soro. Sè èkoca' Dayat bos sajâgâl, jâgâl. Iyâ. Bos jâgâl, Lè'. Bânnya' pèssèna. Anèko Faisal, napè polè anèko bâdâ Rasul. Bilâ Rasul wa Faisal maju mundur, anèko pon padâ kompak. Anèko Lè' bâdâ Paimon, bâdâ Rasid. Ghânèko Asmawi. Napè polè Asmawi calon karya sergap rèya ollè tangghâl 27. Bilâ Asmawi akarja, oh, tangghâl 27 bulân 10 mangkèn. Ca'na Ipong jhughân Indah Family. Ghânèko bâdâ Agus, alè'na nyonyana Fitril. È kemma Ipong, bilâ Agus saèparan bân Fitril sè akarja. Adhu sènga' satarètan sakanca'an jhâ' atokaran. Matoro'a ghânèko paccowan bulâ, paccowan bulâ. Pak Wirolis. Bila Fitril arwah Nyonya Pipit, samangkèn kellar akarja Fitril. Anèka bâdâ Agus, Lè'. Napè bâdâ padâ Paisol Paèmon. Ta' katèngghâlan anèka putrina maju mundur. Arwah Ka' Odri Dayat pon marè ngèrèm. Tarètan Agus tantona Nyonya Eva. Anèka Pak Wiroli sè dâri Dewa Mabuk ngambâ' tamoy. Anèka sè seppo dâri Mbak Pipin jhughân majâdhi' naikowa, dâ'. Tarètan Basir ta' katèngghâlan. Ka' Dasuki ma' tadâ' ngèrèm Rasidi. Bilâ Paèmon apolong bân Sarbini, Lè', nèko Agus labân Basit. Napè polè arwah bâdâ Pak Wirolis. Nyonyana Ka' Dasuki èsoro ngèrèm Mbak Pipin. Rasidi. Takut karong marga abit ta' along-polong. Basir. Anèka bâdâ Rasidi, Sarbini. Nèko Basit, Lè'. Dâ'emma Pak Samsul ma' tadâ' ongghâ, rè. Sarbini noro' bhungana. Anèko putrina maju mundur. Putri-putrina maju mundur pon padâ ngèrèm kompak sadhâjâ. Pak Samsul nèko buru ongghâ. Madhâ Samsul soro kabâr. Bârâ. Anèka bâdâ Sarbini, napè polè Dasuki bhâk asagap, Samsul ta' katèngghâlan. Agus apotoè. Dasuki, Lè', labân Ipong sè èkoca' Ipong Asagap, Ipong Asagap. Sarbini. Rowa, Lè'. Panglimana Pojhur Jaya, Lè'. Arowa padâ alongghuwâ. Fikri Hadi calon karjâ bulân 11. Pak Wirolis marè ngèrèm. Aya. Anèko jhughân Ipong Asagap. Bâdâ neng è panggung ta' torot. Anèko Dili, ana' buwâna Fitril. Anèko Sarbini, Pojhur Jaya. Matoro' bulâ katika Fitril katowana. Maju mundur alun-alun sè akarjâ. Bilâ Fitril Nyonya Pipin anèko tekka. Iyâ, Ipong Asagap nèko apolong kalabân Fikri Hadi sè akarjâ tangghâl bulân 11. Nèko Ipong ampon amarè ngèrèm. Tarètan Fikri ta' katèngghâlan. Maju mundur. Bulân 11 tangghâl 21, Lè'. Fikri Hadi Pojhur Jaya akarjâ'â. Napè polè rowa bâdâ Ipong Asagap ta' endâ' toron, Lè'. Andi' niyat manatar tekka Fikri. Andi' niyat manatar tekka. Oh, oh, oh. Anèko pon padâ alongghu. Rang-rang nyapa Andi Bong Kanjeng Doso. Napè polè rowa Harapan Jaya. kepadamu. Yo, Indah Hamili. Sè ghellâ' bulâ ta' mèlo onèng. Pagghun èpamèlo ca'na sè monè jhâ' kobâtèr. Wow. Sangatlah wow di istana. Maju mundur Pojhur Jaya, mator sèbu sakalangkong dâ' Bapak Sohibul Hajah, Bapak Muhammad Fitril sareng jhughân Mbak Vivin sè ka'dimma ampon soddhi.